Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 86. No tin Dios manera bo, Señor. Señor, skucha mi, kontestá mi, pasobra mi ta pober sin amparo. Warda mi, mi ta bo amigu. Abo, mi Dios, salba mi. Bo sirbidó ta konfia den bo. Tene piedat di mi, Señor, henter dia mi ta sklama na bo. Duna bo sirbiente alegria, ya ku ta na bo mi ta halsa mi alma. Bo ta bon, Señor, i kla pa pordoná, yen di klemensia pa esnan ku ta invoká bo. Señor, skucha mi orashon. Paga tinu na mi gritu di ousilio. Den mi ansha mi ta grita yama bo, pasobra abo lo tende mi sigur. Denter di diosnan, Señor, no tin ningun manera bo. Sin igual ta tur obra ku bo a hasi. Pa adorá den bo presensia, Señor, i duna homenahe na bo nòmber. Grandi bo ta, hasidó di milager. Abo, Dios, abo so. Mustra mi bo kaminda, Señor, pa mi andá sea konforme bo bèrdat. Dirigí mi kurason na un kos so, rèspèt sin basilá pa bo nòmber. Di henter mi kurason, Señor mi Dios, lo mi duna bo alabansa i kanta gloria di bo nòmber pa semper, pasobra grandi bo klemensia ta pa mi, i bo a salba mi dje abispo profundo. Dios, insolentenan a lanta kontra mi, un kuerda di burdugu ke mata mi. Nan no ta tene kuenta ku bo. Ma abo, Señor, ta un Dios di ternura i gran miserikordia, yen di pasenshi, bondadoso i fiel. Drei mira mi i tene kompashon, konsedé bo sirbidó bo fortalesa. Salba e yu di bo sirbiente. Duna mi un prueba kla di bo bondat, pa esnan ku ta odia mi por mira ku nan kara tur na bèrgwensa ku ta abo, Señor, a yuda mi i konsolá mi. Dios ta infinitamente bon. E ta yuda, e ta konsolá, e ta guia, nos por ader'é den su presensia. I e salmo aki mi ta kere ku tur hende ku ta buska Dios ta tok'é. Pasobra e ta bisa, No tin Dios manera bo. Ke men akinan ya kaba nos ta aseptá ku Dios ta Dios i Dios no tin niun otro manera dje. Anto e salmista, orashon di David, e ta ègt un puru orashon, e ta buska un kontesta. E ta buska un kontesta, pero den e orashon e ta haña su kontesta. Grandi bo ta, hasidó di milager, abo Dios, abo so. Anto e ta sigui puntra pa mustr'é e kaminda pa e por anda konforme ku bèrdat. Dirigí su kurason na un so, un kos so, rèspèt pa Dios. E hòmber akí tabata stima Dios asina tantu i mi ta kere p'esei Dios a bendishon'é tambe asina tantu. Anto mi ta kere ku nos kada unu por siña di e amor ku David tin pa Dios. Anto pa asina nos tambe por imitá e amor aki, anto nos entregá nos mes, keda alabá Dios, resa konstantemente, kòrda riba Dios, reflekshoná riba su Palabra, reflekshoná riba e palabranan ku e ta bisa bo. Anto p'e por bira realidat den bo bida i realidat den bo famianan. Pasobra nos ta hende ku ta resa, nos ta hende ku ta alabá, ku ta adorá, nos ta hende ku ta biba den spiritu i bèrdat. I ta p'esei e ora ei nos tin ku buska Dios tur dia di nobo i keda den su presensia konstantemente, pa e por fortifiká nos, pa e por duna nos e guia, pa e por mustra nos e kaminda, pa nos por kanta su gloria, pa nos por. di henter nos kurason, manera e salmo aki ta bisa, duna alabansa p'e klemensia, e grasia di Dios, e miserikordia di Dios keda riba nos, anto pa Dios por kombatí enemigunan di nos alma, enemigunan di nos kurpa, enemigunan di nos mente, enemigunan den e mundu aki. Anto mi sa ku si Dios a hasi e kos aki pa David tantu miles aña pasá, e ta hasié pa nos awe tambe. Pasobra Hesus a bai riba e krus, el a muri, el a resusitá pa nos por tin salbashon, sanashon i liberashon. Have fun with the journey.